xinti. É flambo di undi, a terra bonita que não se confunde. Lady CV, Lady CV, Lady CV. Qual é, minis? Gentes, bem-vindo a nha canal pa bo ki kai nes vídeo di paraquedas. Nha nome é Mitz Alfama, prazer, ami é cabo-verdiana, N ta faze vídeos undi N ta partilha nha experiência ku cabelo, Spaja pé di lugaris ki N ta ba konxe, N ten várius tags ku nhas amigus i ku jovens ki ta inspira. Tudu es vídiu li bu pode nkontra na lista di riproduson, klika na un di kes temas li si bu kizer odja vídiu en spisífiku. Nton, ben-vindu más un bês na nha kanal. Si bu krê faze parti di es família Kual É Minis, inskreve pa bu ta resebe vídiu sénpri ki N poi i ativa sininhu pa bu resebe-l na mumentu, ok? Vídiu di oji é parti 2 di un tag ki N kustuma faze li na kanal, undi N indika nhos 5 kanal di youtubers kabuverdianus. Kada un ku se pekuliaridadi, ta fala di se tema ou ta splika mesmu tema di forma super diferenti, super dinamiku. Nton e ta fika li komu sujestons, kel ki nhos identifika ku el pa nhos ba sigi pa oja ses trabadju, indika pa otus pesoas konxe tanbe. Parti 1 ta sta li di riba na card indikadu y tanbe na diskrison di video pa asisti. Nton gosi nu bai pa parti 2 y N ta ben indika mas 5 kanal di youtubers kabuverdianus. Let's go! Gentes, primeru kanal é di A Preta Ali, maravilhosa. Si nomi é Navab Ali Danso, si pais é guineense y el é nasi na Kabu Verdi, nton é un pesoa ki ta studa txeu stória di Áfrika. El ta partilha ku nos la na se kanal txeu tema sobri pulítika, rasismu, ativismu na redis sosiais, fiminismu y ta aborda txeu prublemátika sima gósi na kuarentena, nes mumentu nu sta di kuarentena, e fala ka ten festival y agó? Nton é un blogera ben raiz mesmu ki ta aborda prublemátikas, ta fala kel ki e ta pensa, ta mostra realidadi, dandu se opinion y é vídeos ki ta leba pesoas txeu a rifleti, nton ta konvida-u pa bu ba txeka y si bu kurti inskreve na se kanal y da-l kel power la, ok? Prósimu kanal é di Si Crespa, a Crespa do volumão maravilhoso, minha Simone, ki ta da txeu dikas pa bu kuida di bu kabelu natural. Simone é un pesoa ki ten kabelu tipo 4, ki é un kabelu ki normalmenti ka ta ten muitu aseitason pamodi é txeu volumozu, pesoas ta fla ma ta da txeu trabadju. Simone sta la pa da-u kes dikas. Penteadus, receitas caseiras, dicas di produto, undi ki bu pode atxa kes produtos, modi ki bu ta da kel volumão. Nu ten video djuntu tanbe undi ki nu ta troka dicas pamodi nu ten kabelu txeu diferenti, di meu é kaxeadu, sel é krespu. Nton ba txeka si kanal si bu kurti, ka skese inskreve i dal tudu kel moral, ok? Minis prósimu kanal é un kanal ki N ten ki indikaba desdi primeru parti des tema. Sem pressa, mi N ka sai mo ki si nomi, N ka sai kal ki é si redi susial, dja N prokura i munti otus algen tanbe N ka atxa. Sem pressa é un kanal di komédia fetu na kriolu, minis forti kanal fixi. E ten munti vídeos di ki nha preferidu é kes di múzikas antigas di Kabu Verdi pamodi N konxe txeu múzikas antigu. Nton e ta faze tipu un react, un throwback la pa mostra-nu múzikas ki nu nen nu ka sta lenbra más ma izistiba. E ta faze tanbe txeu tag ku ses amigus, ta reaji a múzikas di artistas i novus artistas i MCs di Kabu Verdi. Mini so komédia top fetu na un kriolu sabi sabi sabi. N ta konvida nhos tudu a ba odja, pamodi tudu bes ki nhos poi vídiu, animason na serta. Kuartu kanal ki N sta ben indika nhos é di Áurea Borges. Minis Áurea é un studanti la di Universidadi di Aveiro, é un minina bastanti sinpátika i asesível. E tevi kel spiriénsia sima várius di nos studantis kabuverdianus fóra, di tra tudu kel dukumentason, faze tudu kel parti burokrátika pa ten bolsa i vaga pa studa fóra. Nton Áurea ta splikou tintin pa tintin abo kabuverdianu modi ku pode ben faze postura desdi dukumentason na ken ki po bai, modi ki kuzas ta funsiona i tanbe pa studanti ki sta fora di pais modi ki bu ta faze pa bu mante tudu kel dukumentason pa bu sta legal na pais. Kuzê ki é prisizu faze óki txiga na kel país, más konkretamenti Purtugal. I ten vlog tanbê di se sidadi i di Águida, ki é un kau mutu bunitu tanbê ki ta spera bai un dia ku más pasiénsia pa N faze nhos un vlog. Si nhos ba konxe kanal i nhos inskreve, nhos indika pa otus studantis ki ta kria ten es spiriénsia di studa fóra. Kintu kanal, últimu mas nau ménus inpurtanti, Funny Wright. N ta spera ma N fla dretu. Na verdadi ten dôs kanal, Funny i Falar Tabu. Fanny é un pessoa ki a pasa pa munti kuza na se vida, nton e ta partilha ku nos através di se Instagram, e ten kel Instagram, ta dexa li tudu na deskrison tanbe. E ten un pájina ki é Falar Tabu, undi e ta faze lives ta splika txeu situason, nomiadamenti depreson, asédiu, i tanbe e ta aborda munti otus prublemátikas, asuntus tabu ki pesoas ten medu di toka nel, isu ku objetivu di djuda pesoas i da-s un vós di fla, nau, bu pode stop nisu tudu. Ke kuzas ki na dia-dia nu ta obi relatus di pesoas, ma el É kel vós ki ka ten vergonha di fala. I tanbe, o faktu di ser un pesoa plus size, e ta kaba pa fala txeu di autostima, e ta mostra propi video di konprinhas, di bikini, tudu kes kuza la na se korpitxu maravilhozu. Nton, gentis, nhos ba sigi txeu videos refletivus, vlogs, pamodi el gosi é un resenti mamai, nton e sa ta konta tudu kes spiriensia la. Nton, é kel-li, minis, link di tudu kes kanal li ta sta li na diskrison di video, nhos asesa, nhos ba odja, nhos da kel spreitadela. Kel ki nhos identifika ku el, ki nhos atxa ma é útil pa nhos, nhos inskreve, nhos da kel power la pa tudu youtubers di Kabu Verdi. Orgulhoso N ta fazel em kriolu Ya N ta fazel na kriolu. Si bu konxe tanbe otus kanal di kabuverdianus, bai la bu das kel power pa es kontinua ta faze ses trabadju. I é isu, si bu kurti video, ka skese dexa like, inskreve na kanal bu ben faze parti di familia Kualé Minis. Spera ma nhos gosta di video, un beju, nhos fika ku Deus. Txau! Mo la riba la riba undi nha CV debe sta Undi nha CV debe ah Undi kriolu sta Li ke tera, li ke tera Mo kriolus fla Ma toke sona tudu kau.